Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal 26 amăng thun đăo C. Ƀing ta pơđŏk hră hiăp, hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 16, mă mơdlông 19 truh pơ 31. Hmâo sa čô mơnuih pơdrŏng, čut sum ao dit mơñam hăng rai mơñĕ, ƀơ̆ng huă čơnep rĭm hrơi. Hmâo sa čô rin anăn Laria, bă kơ Kren, dŏ đih ƀơi bah amăng sang pô pơdrŏng. Mơhao mơhom ƀơ̆ng dưm aru djah lê̆ trŭn mơ̆ng grê pô pơdrŏng. Samơ̆ sa ƀing asâo rai laih krem ñu, pô rin jing djai hĭ, hăng ƀing yang hiam ba đĭ pơ tơda ơi Abraham. Pô pơdrŏng djai mơ̆n hăng arăng dơr ñu amăng dêh čar pơtao. Tŏng krah dưm tơlơi ruă tơnap, ñu angă lăng đĭ, ƀuh mơ̆ng ataih Abraham hăng Laria ƀơi tơda ñu. Hơnŭn ñu ur đĭ hăng laĭ: Ơ ama Abraham, pap ñai kơ kâo đa, pơđar bĕ Laria djru ajung čơđeng amăng ia hăng pơrơot brơi čơleh kâo, yua kơ kâo dŏ tơnap ruă amăng apui anai. Samơ̆ Abraham laĭ: Ơ ană, ih hơdơr glaĭ bĕ, ih čơkă tŭ laih dưm anŏ hiam amăng tơlơi hơdip ih. Tui anŭn mơ̆n Laria čơkă dưm tơlơi sat. Tŭ tă anai Laria hmâo tơlơi alum ƀơi anai, hăng ih tơnap ruă yơh. Hloh kơ djŏp mơta, kơplah wah ƀing gơmơi hăng ƀing gih pơsit laih sa thŏng tơlam, tơl ƀing gơmơi kiăng kơ găn mơ̆ng anai truh pơ gih, gơñu ƀu dưi ôh. Gah mơ̆ng gih truh pơ gơmơi kŏn dưi lơi. Pô pơdrŏng laĭ: Anŭn, ơ ama, ih pơđar bĕ Laria pơ sang ama kâo, yua kơ kâo hmâo rơma čô adơi ayŏng, kiăng kơ Laria ngă gơ̆ng kơ gơñu, huĭ kơ gơñu trŭn rai mơ̆ng amăng anih tơnap anai. Abraham laĭ kơ gơñu: Gơñu hmâo laih Môsê hăng ƀing pô ba hiăp Adai, gơñu hmư̆ bĕ ƀing anŭn. Pô pơdrŏng laĭ glaĭ: Ơ ưh, ơ ama Abraham, samơ̆ tơdah hmâo sa čô mơ̆ng ƀing djai nao pơ gơñu, gơñu amra wơ̆t glaĭ. Abraham laĭ glaĭ gơñu: Tơdah ƀing gơñu ƀu hmư̆ ôh Môsê hăng ƀing pô ba hiăp Adai, mơ̆ hmâo pô tơgŭ mơ̆ng ƀing djai, gơñu ƀu tui gưt lơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp hrơi anai ta thâo krăn pô pơdrŏng hăng pô rin, sĭt mơ̆n amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Ta hơdip pơdrŏng, ta ăt djai mơ̆n, rin ăt djai mơ̆n. Anŭn yơh. Yua hơget pô rin ñu djai, ñu dưi dŏ amăng tơda ơi Abraham. Samơ̆ pô pơdrŏng ñu djai, ñu dŏ amăng apui kơtir, anŭn ta thâo krăn. Yua kơ Lazarô ñu sa čô mơnuih rin, ñu tơnap, samơ̆ tơlơi hơdip ñu, ñu tơpă. Anŭn yơh pô pơdrŏng ñu sa čô ƀu hmâo tơlơi soh mơ̆n, samơ̆ tơlơi hơdip ñu, ñu ƀu lăng, ƀu thâo khăp pap ôh kơ ƀing rin ƀun, ƀu thâo khăp pap ôh kơ ƀing pô pơkŏn. Anŭn yơh tơlơi soh ñu mă Adai brơi dŏ amăng apui kơtir, anŭn ta thâo krăn. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆n tơlơi hơdip mơnuih ta, sĭt ta pơdrŏng, ta ngă ang ta ƀu thâo ôh mă Adai. Anŭn yơh ta wơr bĭt hĭ mă Adai, ta thâo krăn. Ƀơi rŏng lŏn anai, hăng ƀơi rơngit anai, mă Adai yơh brơi tơlơi hơdip kơ ta. Anai kơ rĭm čô ƀing ta, ta kiăng kơ hơdip, ta thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng, kiăng kơ thâo khăp kơ ƀing mĕt wa, nong wa ta, dŏ jum dar ta. Kiăng kơ thâo hơdip, pơtrŭn drơi jăn pran jua ta pô ƀơi anăp Khua Adai. Kiăng kơ thâo pơmĭn kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Anŭn yơh rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Rơkâo mơ̆ng Amĭ Maria kiăng gum iâu laĭ brơi ta nanao mơ̆n.